aw, thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw, mi vanṭha bik kan si. Harnak kan ton caan ah kan bawm ṭheutu, kan phu kan tawk lo laksawng a kan pek i a dawtnak vel in lam a kan hruai. Abraham Pathian aw na sunglawi tuk ee. Abraham Pathian, Isak aw Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw mi vanṭha bik kan si. Abraham Pathian, Isak aw Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw mi vanṭha bik kan si. Hallelujah, aw mi vanṭha bik kan si. Hlathiang saknak in kan caan kan rak thawk hna lai. Ṭhangphawk hla 39 a dawtnak in a ka cawi timi kan rak sa ṭi hna lai. Ka nunnak lamthluan ka zoh ah ka sualnak phuntling kei ka hmu Bawipa hmai ka zoh ngam lo. Ningzak in Bawipa cu ka panh ka sual he vailam ta ka fu a dawtnak in a ka cawi a dawtnak in a ka kham keimah thiam ruang zong si lo mi chambau mi sual kei hi a dawtnak in a ka cawn. Thlichia le ni le an thaw bang ka sual ni kan nun a den e kan nunnak re a thei tu lungdong in Bawipa cu ka pan vailam tahnak hram a ka ton a dawtnak in a ka cawi a dawtnak in a ka kham ka rian ṭuan ruang zong si lo mi chanbau mi sual kei hi a dawtnak in a ka cawn sifak le chambau in ka nung zawtnak phunkip nih an ka tlun kan nunnak tha a ba tawn ka zaangfah hram law tin ka au mi sual kei ka thla camnak cu a dawtnak in a ka leh a dawtnak in a ka kham ka zumh khawh ruang zong si lo mi chanbau mi sual kei hi a dawtnak in a ka cawn Pathian sining kong ka ruah ah a tlamtling kho lo ka nunnak ka sual man ka thei kho lo siseh Bawipa cu kei ka fu a tlamtling lomi ka nunnak a dawtnak in a ka cawn a dawtnak in a ka kham ka pianthar ruang zong si lo mi chanbau mi sual kei hi a dawtnak in a ka cawn. Caan ṭha caan sunglawi Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kan caan hmannak te kha ka rak chim ta lai. Pum hruaitu ah keimah Siangṭhahlei Par Lian ka rak si te lai. Baibal ka rak rel lai i hramthawk thla ka rak cam beh te lai. Cu dih cun zapi hla 388 kan rak sa te hna lai i Bawipa thlacamnak kan rak peh te lai. Thawngthanhnak rak si lai. Cu dih cun thawhlawm ca le zapi ca kha Pastor Ṭhahlei Ṭial nih thla kan rak campiak te lai. A dih in solo nu Biak Tin Tlem sinin kan rak ngai te lai. A dih in thawngṭha chimnak sala i Sia Hram Peng Thang rak si te lai. A dih in thluachuah thangṭhatnak hla kan rak sa lai i thluachuah petu Reverend Ngun Thawng rak si te lai. Baibal ka rak rel ta lai. Deuteronomy 31 cang ruknak Ṭhawng u law nan ral ṭha ko u, ṭih hlah u, nan hmai an hmaiah thirphang hlah u, zeicahtiah nanmah he a kalmi cu Bawipa nan Pathian a si. An deuh hna lai lo i an hlaw fawn hna lai lo, a ti. Thla kan cam lai. Nifatinte kan nunnak lam a kan hruai i a kan umpi zungzaltu kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuzingka hna zong nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah Bawipa kan i lawm. Bawipa tu zong kan caan kan thawk cang lai. Kan caan a hram thawk in a lai dongh tiang nangmah in Thiang Thlarau in lam rak kan hruai law rak kan umpi ko tiin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pa kan Pathian. Kan zate dir in Khrihfa hlabu 328 sa ṭi hna lai. Zei thil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha zul ko. Lam kha mui hmanhsehlaw hruaitu kha zul ko. Ral nih an in lemi ti awk dai hmanhseh Jesuh sin kal ahcun ti awk a um lo. Ralṭha in hmailei ah kal tuah, na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah, amah nih a dong tiang an hruai lai. Khua zei na kal hmanh ah Bawipa kha zul ko. Muihnak le harnak ah lam an hmuhsak lai. Amah ceunak nih na lam a ceuter lai. Thase ram vialte kha a parter dih lai. Ralṭha in hmailei ah kal tuah, na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu sul tuah, amah nih a dong tiang an hruai lai. Lam ah i din loin Bawipa kha zul ko. An fialmi nawl paoh cu khulrang in tuah ko. An fial tikah tho law hmailei ah kal tuah. Jesuh he kal ahcun na tlau kho lai lo. Ralṭha in hmailei ah kal tuah, na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah, amah nih a dong tiang an hruai lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh, vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Forhforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nihin a sunglawi tukmi Bethel Mino Sunday ah pulpit thiang in caan hmang kho ding in lam a kan hruaitu kan biak Pathian cungah kan lung aa lawm i lamhlat lamnai in Pathian thangṭhatnak chungah a rak i tel khomi online in siseh a dangdang in salong in siseh channel phunphun in a kan zohtu le pumhnak ah a tel khotu nan dihlak cungah kan lung aa lawm hringhran. Hi program chungah hin thawngṭha chimnak in siseh, solo saknak le dangdang vialte caan a kan hmanpiaktu mino upa hna nan dihlak cung zongah kan lung aa lawm. Khrihfabu kan tonmi thil kip ah a lamkip in a kan ṭhohdir i thla a kan campiak i lam a kan hruaitu nan dihlak cungah kan lung aa lawm hringhran ti zong kha langhter kan duh. Ronald Vision siseh, TT Vision siseh, atu bantukin salong in kan i pumhnak program zong na kan thlahpiak lengmang caah nan cungah kan lung aa lawm. Atu lio cu kan ram sining le kan Hakha khualipi sining nan hngalh dih ciomi kha a si i kahnak, bomb puah thawng, meithal thawng tibantuk zong tampi kan theih. Mizaw zong inn ah siseh, sizung ah siseh, aa thlopmi le a zawmi thawng zong tampi kan theih. Kan Khrihfabu chung zong in mizaw zual deuh kan ngeihmi hna pahnih thum an um. Sihmanhsehlaw dam lei an panh thluahmah ti thawng zong kan theih ca kan lung aa lawm. Sizung ah a phan natein a rak ṭin ṭhan cangmi pahnih thum zong an um kan lung aa lawm. Inn ah aa cawngmi zong tampi an um ti thawng kan theih kan i lawm. Nai hrawng ah meithal le bom a puah ruangah inn umnak inn zongah um ngam sasai loin a dang ah aa ṭhial le aa ṭhial chungmi tampi nan um tik ahhin kan lung a ṭha hrim lo. A hlei in Nazareth sang lei ah ummi kan chung kan Khrihfabu chungkhar hna tampi cu nan sang ah nan inn ah um ngam loin nan inn ah siseh nan sang ah siseh bom le kuan nih a khennak zong kha tampi video in siseh hmanthlak in siseh kan hun hmuh i kan lung a ṭha hrim lo. Pathian nih nunnak damnak himnak an pe cio hna seh ti thla kan in campiak hna. Cu bantukin Kanan sanglei siseh, Bethlehem sanglei siseh, Kesmani sanglei siseh, tampi nan caah nunnak ṭhihpheihtu thawngpang hna a um ti hi kan theih i nan i ṭhialkamnak nan rolnak cung zong ah hin nan thawngpang kan rak theih ko. Pathian nih himnak damnak an pe cio hna seh ti kha thla kan in campiak hna. Hakha khualipi chungah zawtnak hi tampi a um ti hi kan hngalh dih ciomi a si caah hin ahohmanh a si khawh chungin leng chuak loin rianṭuan loin mah chungkhur khar tiah ummi stay at home timi hi pi thluahmah a hau rih ko rua ti zong hi kan ruah ko. Cucaah cun kan nun kan damnak hnga ca dingah a ṭha bikmi lam sining kha kan zulh lai i ruakvuinak kongkau ah siseh, i lenkainak kongkau ah siseh, program dangdang vialte hna zong cu hlan vialte i kan ngol chung ning in khan ngol rih a si ko lai ti zong thawngthanh kan in duh hna. Ralring tein um khawh i zuam hna usih. Zawtfahnak kan ton sual si ahcun sibawi he i ton khawh hrimhrim i zuam hna usih. Sizung panh khawh i zuam hna usih ti zong hi kan in forh ko hna. Atu kan pawngkam ah kahdohnak tampi a um tik ahhin lungrethei ngai in kan um. Cucaah cun Public Relation Team nih ruahnak an kan cheuhmi ca te hi kan hun kan hun kan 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 hun thanh hna lai. Hakha khuachung ah kahnak a um ahcun aa neih biknak biaknak biakinn aa neih bikmi hmun ah i dor ding ti a si. Hakha khuachung ah kahnak a um ahcun aa neih bikmi hmun le biakinn ah i dor ding ti kha a si. A pahnihnak ah a si khawh ahcun mah inn cio ah him deuhnak hmun tawlrel ding a si. Khor cawh ding zong a si tiah an ti. CCU le CCF cu i dornak hmun ah tawlrel ding tiah an ti. Himnak kongah mah tein siseh, innpa chakthlang sang le veng in siseh, mah le Khrihfabu cio zong in siseh, tawlrel cio ding in le i bawmhchanh cio ding ti a si. A panganak ah a si khawh chung khua chung i i kahnak a um lonak ding caah kaphnih hriamtlai hna chawnhbiak ding ti a si i mah hi a tlangpi an si. Cucaah cun kan Khrihfabu in HB ram chungah ṭuanvo pek a simi cu keimah le Sia Thla Peng Cung pakhatkhat harnak nan ton a si ahcun Khrihfabu chungah i dornak le i zohkhenhnak ah ṭuanvo pek kan si. Cucaah cun nan caah zan ah i hngilh khawh lonak ti bantuk le a dangdang ṭhihphannak tam tuk a um si ahcun biakinn zongah rak rat in i dor khawh a si, ih khawh a si, eidinnak zong ṭuanvo lakpiak khawh a si ti zong kha thawngthanh chih kan in duh hna. Bia vaivuan tampi kan thei lengmang. Cucaah cun zei bantuk bia hi dah zumh deuh ding a si, zei bantuk hi dah zumh lo deuh ding a si timi zong hi fimkhur tein khua kan ruah ding a si. Kan pawngkam ah upa lungfim pastor hna, upa hna tampi an um i anmah aw-aan in a chuakmi bia dah ti lo hi cu zei dangdang hi zum tuk hna hlah u si ti zong hi nawl kan in duh hna. Biavaivuan tampi kan karlak ah a um caah hin lungfim tein um hna u sih. Kan caah a him khawhnak bikmi lam kawlṭi hna u sih ti kha sawm kan in duh hna. Nihin ni tiang kan Khrihfabu cawlcanghnak le rianṭuannak ah lam a kan hruaitu Pathian min kan thangṭhat i pekchanhnak in siseh, thlaza camnak in siseh, mipum rianṭuannak pumpeknak in siseh, kan caah Khrihfabu caah a lamkip in a kan dirkamhtu nu le pa hna nan dihlak cungah kan lung aa lawm i kumpi chuan thluak him tein kan umnak hmun cio ah Pathian nih an kilven nakhnga ca dingah thlacamnak in i bawm zungzal hna u sih. Herhbaumi chambaunak tampi a um si ahcun keimah sinah siseh, siaceu sinah siseh, president sinah siseh, thawngthanh khawh an si. Khuasak tintuknak ca zongah siseh, si le ai kongkau ah siseh, harnak um si ahcun bawmh hal khawh zong kan si ti zong kha thawngthanh chih kan in duh hna. Pathian nih nan umnak cio ah in kilveng cio ko hna seh. Thla kan cam hna lai. Kan biakmi kan Pathian velngeitu Bawipa, nihin ni tiang Bethel Khrihfabu a thlazung in a kan huhphenh i lam a kan hruai i kan hnu kan hmai kan ke kan orh ah Bawipa a ummi ral vialte hna a kan teipiaktu le hmaisuang in lam a kan hruaitu nangmah na si ti fiangte kan hngalh caah Bawipa kan lung aa lawm. Bawipa nihin ni zong hi Bethel Khrihfabu mino hna Bawipa sunloihnak le an caah thlacampiaknak ni le khua caan ṭha na kan pek caah kan lung aa lawm. Bethel Khrihfabu a dawtu nangmah na si, Bethel mino a dawtu hna nangmah na si. Nihin ni caan ah rethei ngai in Bawipa an i hruk bal lomi angki hna an i hruk. An ṭuan le bal lomi rian hna an ṭuan i Bawipa sa le ral lakah thinphang thlalau ngai in um lio caan a sinak zong ah hin humhimnak ca dang ah tampi Bawipa pum aa pemi na fale an si hna. Atu zongah Carson Hall ah mizaw conghram dingah kan nau le paruk an um lio a si. Zarhpi zarh hnih chung Bawipa a cawk hram ding an si. Thazaang kan pekpiak hna, ṭhawnnak kan pekpiak hna, damnak kan pekpiak ko hna. An pum nih peknak hi nangmah nih cohlang hna law, a nungmi raithawinak bantukin miphun le ram damnak, himnak, sunparnak caah hmang ko hna ti thla kan cam. Cu bantukin volunteer a phunphun in Bawipa Hakha khuapi runvennak ca dingah damnak ca dingah aa pemi kan fale vialte hna damnak pe hna, ṭhawnnak pe hna. An caah sa le ral a si khomi vialte dangmah nih teipiak hram ko hna tin sinah thla kan cam, bawmh kan in hal. Bawipa mino an si caah Bawipa an khuaruahnak Bawipa siseh, an lungthin ah siseh nangmah nih na uk na pen hna i lam ding lam hmaan an zulh khawh i Bawipa kan tonmi harsatnak vialte kan tei ni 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 khat ahcun Bawipa kan caah hruaitu an si ṭhan tikah an caah hi an tonmi thil vialte hna hi Bawipa hriam tat bantukin an i tatmi dirhmun ah cang hram selaw nung hna selaw him hna selaw an tonmi thil vialte hna hi na sunpar lingannak le an lungfimnak ah cang hram ko seh ti thla kan cam. Bawipa kan Pathian Khrihfabu rianṭuannak ah nangmah nih orhlei kut bantukin na hman hna, kehlei kut bantukin na hman hna, kengruh bantukin na hman hna, thlungkhuh bantukin na hman hna. A phunphun in an pum na peknak cungah hin nangmah nih cohlang hna law nangmah nih thluachuahnak tampi a let za in pi hram hna tin sin thla kan cam. Cu bantukin tlawttlau lo tein Bawipa lam ding lam hmaan na piah hna i Innchungkhur kha an dernak ah, an ṭhut an dirnak ah, Bawipa khuasak tintuknak khua an ruahnak ah, Bawipa nangmah nih na umpi hna i mah le kutke cungah a ṭhu dir khomi le pumpaw aa cawm khomi tiang an si khawh nakhnga ca dingah lam hruai ko hna ti na sinah thluachuah kan in hal. Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu nangmah nih na kan dawt. Kan tonmi harsatnak vialte hi Bawipa zan nikhua a liam sinin nithla a liam sinin Bawipa nangmah nih ni thar thla thar chungah ruahchannak thar he lam na kan hruai ti hi fiang ti kan hngalh caah kan lung aa lawm. Bawipa kan Pathian nihin ni ah hin kan pawngkam ah meithal puah thawng le bom puah thawng kan theih lengmang tikah Bawipa kan thinlung a ba i kan mitku zong a vui ti lo i thinphang thlalau in khua kan sak lio caan ah a hlei in Nazareth sang ah ummi zumtu na fale hna tampi an inn le an lo hna bom le kuan nih a khen hna i um zong an um ngam ti lo i chungkhat salo rualchan sinah Bawipa himnak le rolnak an kawl hna i cuticun Bethlehem sang i ummi si hna seh, Kanaan sang ummi si hna seh, Gethsemane sang ummi si hna seh, a hlei in hi na fale vialte hna an tuar innak hi nangmah nih na kan hmuh dih ko. Hriamtlai hna thinlung Bawipa a tei khotu hi nangmah lawnglawng na si ti hi fiang tein kan hngalh. Bawipa cu a si caah hi na fale vialte an him khawh nakhnga ca dingah Bawipa damnak an hmuh khawh nakhnga ca dingah nangmah nih lamhruai hna law an caah a himmi lam dinhmun ti pawngah hruai ko hna tiah na sinah thla kan cam i thluachuah kan in hal fawn. Bawipa kan Pathian, nihin ni ah kan ram ah a cangmi thil vialte nangmah nih na hmuh dihmi a si. Zawtnak kongkau ah Bawipa nihin ni ah Pu Ceu Tum siseh, Pu Bawi Faling siseh, kan pa Pu Teitu Lian siseh, Bawipa har ngai in sizung le inn ah an i thlop hna. Nangmah min in Bawipa damnak an hmuh thluahmah ti thawng zong kan thei i kan hna a ngam. Culawng si loin Bawipa inn ah siseh, sizung ah siseh, Bawipa Covid tlangrai zawtnak in Bawipa a zawmi tampi an um. Hi rai chungin luat khawhnak le damnak a kan petu kan Pathian nangmah na si caah hi na fale vialte nih an tuar inmi rai chungin damnak an hmuh khawh nakhnga ca dingah thluachuahnak kan pek piak hna law Bawipa kan domhtlaih piak ko hna. Cu bantuk rianṭuannak ah pum aa pemi vialte le rianṭuannak zong thluachuahnak kan pek piak tiah thla kan cam. Bawipa pum pawcawmnak ca ding ah hin Bawipa cozah rianṭuan hna tampi caah Bawipa ṭhihphaihnak le thinphan thlalaunak le tlaihkhihnak le Bawipa a phunphun Bawipa CDM tuahnak hna in Bawipa an tuarmi a tam ko. Chawdawr hna le chaw a letmi hna le Bawipa nihlawh in Bawipa rian a ṭuanmi vialte hna zong leng chuak kho loin rianṭuan kho loin Bawipa an um caan hi a sau cang ko. Bawipa nangmah cu Israel mi hna ral lakah Bawipa khua na sakpi hna i himnak lam na panhpi hna lioah an paw a ṭam caan ah nimte le mana in a cawmtu Pathian na si kha kan hngalh. Ni nih a linh hna i vansang au in an um lio caan ah minmei tom in a hruaitu kan Pathian na sinak kha kan hngalh. An tan khawh lomi rili sen zong Bawipa a tantertu hna kan Pathian na si hi fiang kan hngalh. Cu bantuk Pathian na sinak hi Bawipa nihin kan ram, kan Khrihfabu, kan miphun sin ah hin na ṭhawnnak, na lianngannak na phuan ṭhan i Bawipa kan caah himnak lam ah, khimnak lam ah, Bawipa luatnak lam ah nangmah nih kar kan hlanpi ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl, thluachuah kan in hal. Kan Khrihfabu hmailei kar hlannak vialte Bawipa ṭhawng ngai le ralṭha ngai in a dir khomi a si. Bawipa mupi bantukin Bawipa vanlai in Bawipa a sa le sa le ral vialte a hmu kho dih i Bawipa ruahchannak thar Bawipa a ngeihter khotu le vision thar a ngeihter khotu le Bawipa nangmah duhmi hmunhma ah Bawipa a hruaipi khotu an sinak hnga ca ding ah lam kan hrui hram ko. Khrihfabu Bawipa a ṭhihruaitu pastor hna, Khrihfa upa hna, department committee upa vialte hna, zung staff vialte hna, nangmah chiti thuhmi an si, nangmah nih lam hruai hna. Bawipa ruahnak thar pe hna, ṭhawnnak pe hna, damnak pe hna law, Khrihfabu a nun a ṭhawn i na sunpar lianngannak Bawipa a langhter khotu kan si nakhnga kan hmang rih ko tiah zong thla kan cam. Nihin ni tiang kan nunnak ah thil ṭha a khahter i thil chia chungin Bawipa thil ṭha a kan hmuhter i lamchia chungin Bawipa lam ṭha a kan zawhter ṭhan i ngaihchiatnak chungin lunglawmhnak ah lam a kan hruai ṭhantu kan Pathian na sinak kha minhmuh kuttong in Bawipa kan hmuhter zungzal hram law Bawipa kan ṭuan hnga ding rian vialte hna zong na sunpar le ngannak caah kan hmang ko tiah hi bia vialte cu a kan khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Chuah sem hlan in a ka theitu Pathian ka vansan caan ah ruahnak thar na ka pek. Ruahchannak ngei lo in ka um caan ah nang cu ka caah ruahchannak na si. Zeizong ti kho Bawipa kan thangṭhat. Ka hruai hram law nangmah duhnak lam lei ah nang cu lam le biatak nunnak na si. Na kut ṭhawnnak a thar in ka hmuhter Bawipa. Nang cu zeizong ti khotu na si. Thlichia a hrang nitin ka lamthluan ah tei ka ṭih lo ka dornak nang na si. Chun le zan in na aw theih chin ka duh. Ka nun chung vialte nangmah thangṭhat ka duh. Zeizong ti kho tu Bawipa kan thangṭhat. Ka hruai hram law nangmah duhnak lam lei ah nang cu lam le biatak nunnak na si. Na kut ṭhawnnak a thar in ka umter Bawipa. Nang cu zeizong ti kho tu na si. Hallelujah. Zeizong ti kho tu Bawipa nang kan bia. Tuzing caan ah mino caamhman caan ah ruahkhat dingin Baibal ca kaa thimmi hmun hnih ah a si lai. Phungchimtu 11 pakuanak in ka rak rel lai. Maw mino hna, nan mino sinak kha lawmhnak in hmang ko u. Nan no lio ah hin nan lung nih lawmhnak hmu ko seh. Nan duhmi kha tuah ko u. Nan lung a duhmi kha hmu ko seh. Sihmanhsehlaw nan duh nan tuahmi thil paoh ah khan Pathian nih bia a kan ceih lai ti kha hngal ko u. Hmunkhatnak Isaiah 40, Isaiah 40 pakulnak in ka rak rel lai, 31 tiang ka rak rel lai. A dermi le a bami kha thazaang a pek hna, a nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo. Kan relmi Cathiang a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak seh. I tuzing caan ah mino caan hmanh ah thawngṭha chim caanṭha a kan hoih caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ta ka duhmi a si. I caan chia lakah caan chia lakah hmanh ah khan caan chia taktak ah kan um lio a si. Sihmanhsehlaw online chung tein caanṭha hmannak caanṭha kan hmuh rih caah Pathian min kan thangṭhat i Pathian hi lawmh lo awk a si lo timi ka vun chim ta ka duhmi a si. I thawngṭha chim a vun ka pek lio ah hin um ka ti ngam lo zei ruangah ti cun kan caan hi chiat tuk tikah kan zaw lai maw zeidah kan ton lai timi hi kan i fian lo tikah khan cu ṭin in khi ka ngamh setsai lo sihmanhsehlaw tuni caan tiangah tlamtling tein Pathian nih damnak a ka pek nam hmai ah ka rak dir khawhnak hi si timi kha vun cimtak ṭhan ka duhmi a si. I mino caan a si natein mino tu lio ah hin bochanmi upatmi anih anih ti deuhmi hi cu pasal ṭha dirhmun ah an dir lio caan le bochan awk tlak taktak in an dir lio caan a si i rampi an dawt lio caan a si lai ti hi ruahnak ka ngei, zumhnak ka ngei. I kan vawleipi nih hin harnak a ton lio a si i Covid siseh kannih Kawlram chinchap cu Zauk phung kan duh ruangah nainganzi lei ah piahtana tampi kan ton lio a si. Sihmanhsehlaw Johan a ngan 16 33 kan hmuhmi ahcun vawlei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u keimah nih ka tei cang tiah Pathian nih a kan ti. Pathian nih a kan teipiak dih cang ti kha vun chim ta ka duh. Hi Baibal cacang hi zultu chan lio ah zultu hna chan lio ah a biapi taktakmi a si. A sihmanhsehlaw hika hin Pathian mithiang mi kan dihlak caah atu caan tiang zong ah hin a biapi zungzal timi kha hmuh khawh a si. I culawng si loin hi ah hin a cung le a hung lang rihmi cu zeidah a si ti cun Johan 16 33 ah hin Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh lai timi kha a si. I a chim duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih he Pathian he kan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak a hmu hnga dingmi khi kan si. Cucaah zeitluk harnak, thinphannak, lungretheihnak, zawtfahnak a phunphun kan pawngkam ah um hmanh sehlaw Bawipa he kan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak kan hmu lai timi kha vun chimtak ṭhan ka duhmi a si. I cucu kan Baibal ca chungah zeidah kan hmuh rih ti cun Bawi Jesuh hi zong hi pehtlaih ah hin amah nih a zungzal in ready in a kan um cia peng timi a langhnak pakhat te cu Jesuh Khrih le a zultu Galilee rili ah thlichia nih a rak den lio hna ah khan kan hmuh khawh. Zeiruangah ti cun zultu he thlichia le tilet nih a den cang hna tikah khan a zultu pawl nih kan thi lai maw kan nung lai maw tiah lungrethei taktak in an um. Sihmanhsehlaw cu lio ahcun Jesuh Khrih kha a rak i hngilh ti kha a si. A rak i hngilh. I a zultu nih cun kan pawng kha Pathian a si, zeizong vialte a tuah khotu Jesuh Khrih kan pawng ah a um timi hi chikkhat cun vun philh i si theo lai cu an ṭhang lo. He chet tiah kan thi lai maw kan nung lai maw tiah an cawl an cang. Tilawng hna an tlai lai, a fiangmi cu cun ti hna an lek lai. Lawng a pil lo nak hnga ding caah an i zuam lai, lungrethei taktak in an um lai. Sihmanhsehlaw a hnuah Jesuh Khrih an vun sawm ṭhan tikah Jesuh Khrih nih thlichia le tilet a vun daihter kha kan hmuhmi a si. I cucaah cun Bawi Jesuh nih hin voi tampi ahcun thluachuahnak rel cawk lo hi a kan pek ko lai. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan fuh panh i kan auh caan ah hin a kan pek rih lai timi zong hi hika hin vun langhter ṭhan ka duhmi a si. I mino caan a si bantukin ka tlangtar hi Pathian duhnak ngan bik a chiami mino ti kha a va si te lai i Pathian duhnak ngan bik a chiami mino ti kha a va si te lai i i cucaah cun zei thil kan ton paoh kan tuah paoh ah hin Bawipa Jesuh Khrih he a sawmmi Bawipa Jesuh Khrih a aumi kan si zungzal khawh nakhnga kha vun chim ta ka duhmi a si. I nihin ah hin kan sang le kan veng lawng si loin kan kan ram le kan miphun ah harnak, lungretheihnak, rai siseh, ral siseh kan ton lio a si. I cu ahcun thazaang la hna usih timi ka vun duhmi Baibal cacang a um i cucu zeidah a si ti cun Salm 137nak zawn te kha a si. Salm 137nak zawn kha a si. Hi ah hin Babylon sal ah Israel mi kha an rak an rak tang. Babylon sal ah hin an tan ah hin kum 70 hrawnghrang an rak tang. Kannih miphun zong hi sal ah hin kum 70 hrawng kan rak tang cang. Kum 70 tluk kan tang. Aa tluk bak si. Cu ahcun zeidah kan i seh chih le zeidah kan philh lo dingmi a si ti cun hika ah hin Babylon sal i a tangmi Israel mi nih zeidah an ti ti cun Babylon tiva kam ah kan ṭhu i Zion kan ruah chel paoh ah kan ṭap tawn tiah an ti. An ngaihchiatnak ngaihchiatnak i ṭahnak hla kha si, ngaihchiatnak hla kha si i cun kan pawng i a ummi innhliam kung ah khan kan ṭingṭang kha kan bah tawn hna. A kan tlaitu nih khan hlasak an kan fial i kan nun kan i nuamh nakhnga Zion hla kan sakpiak u an kan ti. Zeitindah Bawipa hla cu miphun dang ram ah kan sak khawh lai tiah an rak leh hna i a tanglei ka vun langhter ṭhan te lai. I ah hi ah hin Israel mi hi Babylon sal an tan ah hin Babylon tiva a timi hi Euphrates si dawh a si in a langhter i amah ah hin an um ah hin Zion an ruah chel paoh ah hin an rak ṭap tawn timi kha kan hmuh. Zei ruangah dah an ṭah ti cun an miphun kha hrawhhral dih kha a si tikah khan an rak ṭap tawn i Zion tlang siseh, Jerusalem siseh, cun biakinn temple, great temple pi kha hrawh dih a vun si tikah khan cu Zion i an hrawh piakmi vialte vun ngaih ṭhan i an thinlung nih a celh lo i an ṭahnak hla kha a si. Cu ah hin hi ah hin an ṭahmi hi zeidah a si timi hi vun langhter ṭhan ka duhmi a si. I an ṭahmi a ruang hna cu a pakhatnak ah an dawtmi hna ral nih an thahpiak dih hna caah khan an ṭap. Dawtmi hna kha an tling ti lo, a chungkhar tling tein khua an sak kho ti lo, sal dirhmun an um lengah maw Cu ruangah cun an ṭah an ṭahnak a si tiah langhter. Cun a pahnihnak cu an ngaihchiah an suingun chawva vialte kha hrawhpiak dih an si ruangah khan an ṭahnak a si. I cun a pathumnak ah Jerusalem le temple, Great Temple pi kha hrawhpiak dih hrawh dih cikcek an si ruangah khan an ṭahnak a si. An hmun an ram vialte kha hrawh dih a si zeihmanh tang loin Babylon nih an rak hrawh dihmi kha an ruah ṭhan tikah an thinlung nih a celh lo i an ṭahnak kha a si. Cun a palinak ah ruru hranghrang in an tlaih hna i an hrem an kawn hna i sal an kalpi hna hna ruah tikah khan an celh lo an ṭahnak a si. Cun a panganak cu A luan ciami an i nuamhnak le an i lawmhnak vialte kha ruat ṭhan in an sining a nuammi hlun vialte kha ruat ṭhan in atu i an sunghmi sal dirhmun an sinak kha an vun ṭah ṭha an ṭah ṭhan ti kha si. An sining hlun kha an nuam tuk tikah khan cu vialte sal dirhmun an vung tan tikah an ngaihchia an ṭahnak a si. Cun hmailei ruahchannak an ngeih ti lo ruangah an ṭahmi zong a si. I sal dirhmun an si tikah zeitik ah dah ka luat lai timi kha an i ruat kho ti lo. Cu tikah nguingui thlak in Zion an ruah chel paoh ah an ram an miphun an ruah chel paoh ah an ṭap i an ai an hramnak a si. Cun a hnu bik ah vun langhter ta ka duhmi cu hihi kan sual ruang a si Pathian dantatnak kan inmi a si tiah an rak ṭap. I ka chim duhmi cu hi Israel mi vialte nih hin saltannak i an ṭahmi hi an lungthin kehkuai dih, an thilri vialte, an zeizong vialte, an nunnak vialte i a biapi taktakmi cu an i ruahchanmi hmailei a zei ruahchannak hmanh um ti lo dirhmun an si tikah khan ṭah lo awk a ṭha lo i an rak ṭahmi kha a si. Is an cu lawng hmanh si loin Bible ca i a vun langhter rihmi ahcun a tlaitu hna Babylon nih khan hla kan sak piak u nan Pathian hla cu kan sak piak u tiah an rak ti hna. I sihmanhsehlaw kan i nuamhnak ding ah Zion hla kha kan sak piak u tiah an ti hna tikah khan zeitindah Pathian hla cu miphun dang ram ah kan sak khawh lai tiah an ti hna. I an miphun dang ram ah hin serhleh le serhsat le zomhtaih in nan Pathian hla he kan i kan i nuamhnak caah rak kan sak piak u ti kha a si. Anmah cu Pathian a bia lomi an si. Sihmanhsehlaw Pathian a biami an hla pawl kha kan i nuamhnak ding ca kan sak piak u ti kha si serhlei an rak timi hna a si caah khan kannih nih zeitindah miphun dang ram dang ah Pathian a bia lomi hna sinah Pathian hla cu kan sak khawh lai, zeitindah kan i nuamh khawh lai tiah an rak timi hna a si. I Pathian an timi cu hi Pathian hla cu Pathian le kanmah kan i pehtlaihnak hi lawmhnak in a chuakmi hla a si timi kha hrilhfiah hmuh khawh a si. Cucaah cun hika hin an ngaihchiatnak ah serhlei in zum lotu hna tiang nih khan an i lawmhnak ding ca Zion hla tiang kha sak an fial hna. Sihmanhsehlaw an rak sak khawh lonak kha kan hmuh khawh. I cun a tanglei ah vun langhter ka duhmi cu Jerusalem, nangmah kha kan philh a si ahcun ka orhlei kut hi car seh. Nangmah kha kan hngalh camcin lo i kaa lawmhnak sang bik kan chiah lo ahcun ka lei hi ka dang ah i beh seh tiah panga paruknak ah khan ka vum hmuh khawh. Cu ahcun zeidah a biapi ti ahcun Jerusalem le temple le Pathian kha a biapi in Pathian le kan miphun kha kan in philh a si ahcun le kan i lawmhnak sang bik kan in chiah lo ahcun kan orhlei kut hi car dih seh tiah ti. I orhlei kut hi zei ruangah car seh ti cun hi ah hin cunglei ah kan a langhtermi cu tingtang an bahnak kha innhliam kung ah tingtang an bahnak kha a si. Tingtang awt dawh he awt ṭha ṭha vialte tum thiam vialte zong kha sal an tang dih. Cucaah cun hi tum thiamnak vialte zong hi kan in philh sual a si cun car seh ti bak kha si. I cun kan hlasak thiamnak vialte kha kan in philh a si le kan lawmhnak sang bik kan in chiah lo ahcun kan lei hi kan dang i beh seh te hla sa kho ti hlah usih, holh kho ti hlah usih tinak kha a si. Chim duhmi cu hika zawn ah hin zeidah a si ti cun harnak kan ton lio zongah lungretheihnak sal dirhmun kan si lio zongah hin Bawipa nangmah cu kan in philh lai lo timi kha a si. Kan in philh ahcun hi vialte rawkral dih seh timi kha a si. Cucaah chim duhmi cu harnak ton lio zongah Bawipa kan in philh lai lo, kan in philh hrimhrim lai lo ti langhternak Baibal cacang le an ngaihchiatnak, an ṭahnak hla kha a si. Cucaah tu kan tonmi ṭihnung phunzakip ral he rai he kan ton ko lai. Sihmanhsehlaw hika hin a kan cawnpiakmi cu Bawipa kan philh lo kha a kan cawnpiakmi a si. Kan umnak hmun cio in Bawipa Pathian hi kan Pathian ah kan i lawmhnak sang bik kan chiah a si lo ahcun tiah bia kan i kam i Bawipa kha a hngal ṭhan zungzaltu kan si khawh nakhnga kha vun in sawmtak hna ka duhmi a si. Cu Bawipa Pathian an philh bal lo i an zamnak sal an tannak dirhmun an philh lo ruangah atu ahcun Israel mi cu a nuammi a ṭhami vawlei cungah ram a hung sinak hi a si. Cucaah kannih zong kan Pathian kan philh lo ahcun nikhat khat ahcun caan ṭha ram nuam nun nuam ah kan nunnak kan hmang ṭhan te ko lai timi kha vun chim tak ka duhmi a si. I cun Baibal ca ka relmi chungah kan vung lut lai i Phungchimtu 11 chungah khan mino hna ca ti si a khawng sin kha si. Mino hna nan mino sinak lawmhnak hmang ko u. Nan no lio ah khan nan lung nih lawmhnak hmu ko seh ti zei paoh te kha fawi nain cun nuamhnak kha va tuah ko u seh ti sinate kun sa kum pe chungah a vun langhtermi cu sihmanhsehlaw nan tuahmi thil paoh ah khan ti Pathian Pathian nih bia a kan ceih lai ti kha hngal ko u ti i nan nuamhnak zei paoh kha va tuah ko u sihmanhsehlaw a a donghnak biaceihtu kha Pathian a si lai timi kha hngal ko u a ti. A chim duhmi cu hi lawmhnak nan tuahmi hi le ṭhat lo ṭhatnak nan tuahmi khi lawmhnak nan tuahmi le nuamhnak nan tuahmi vialte khi thil ṭhalo va si hlah seh, Bawipa duh lonak va si hlah seh timi kha a si. Bawipa duh lonak a si ahcun Bawipa nih bia a kan ceih ṭhiamṭhiam lai timi kha vun langhtermi kha a si. Cucaah cun mino kan sinak ah hin voi tampi ah pumsa nuamhnak, pumsa duhnak, pumsa duhnak lam ah a kalmi kan um cio kho lai. Sihmanhsehlaw cu vialte cu Pathian nih bia a kan ceih ṭhan ding khi a si caah khan kan duhmi, kan herhmi kha si nakin Bawipa duhmi tu ah khan rian a ṭuanmi, nunnak aa hmangmi kan si khawh nakhnga kha hika Baibal nih a kan cawnpiakmi si timi kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. I Daniel a ngan 11 pahnih pathum chungah khan pennak lianngan tiah a ti lengmangmi kha vun langhter ṭhan, vun chimtak ṭhan ka duhmi a si. Pennak lianngan kha ahodah a si ti cun Alexander the Great kha si dawh bik a si ti kha si. I anih hi a lianngan taktak, a pennak hi a kau taktak mi mino te a si. Mino te a si. I a kum 14 a si bak ah hin a konglam sau cu ka chim lai lo i a lianngannak le a ṭhawnnak kha tlawmpal te vun chim tak ka duhmi a si i kum 14 a si hin raltuk ṭhawng cem buih a ngahmi a si. Kum 14 a si bak ah mu. Cun kum 18 a si ah hin captain ralbawi ngan a hung si cang, captain pi a hung si cang i a ṭhawn tuk tikah ral tuk a thiam tuk tikah a pennak a ngan tuk tikah kum 20 a si ah hin siangpahrang a rak si cang ti kha a tuanbia kan hmuh khawh. I annih hi a nun chungah hin meng 20 le meng hnih tluk khual a tlawng i cucu ah cun ral a va tu tawn i a pennak hi a kauh tuk tikah khan tucham bantuk vanlawng a si lo, ke le rang le tin khual tlawn a si, meng 20 le meng hnih tluk khual a tlawng i cu ahcun a pennak hi taihci pathum continent a si i mah pathum tluk hi a pennak hi a uk dih hna mah nih i cu pa tluk in a ṭhawngmi hi hi lio chan ah an rak um lo, amah tluk in a liannganmi hi a um lo ti si. I cu tikah a pennak hi Greek, Turkey, Egypt, Lebanon, Iraq, Iran tiang kha a lak dih, a uk dih cikcek, a kau tuk. I sihmanhsehlaw kum 30 le kum hnih a si bak ah hin thalo taktak in a zaw. I cheukhat nih 30 le kum hnih a thi an ti, cheukhat nih 30 le kum thum mah a si tiah an ti. Sihmanhseh kum 30 kum nih a si bak ah hin a zaw fak tuk in a zaw i sibawi thiamthiam khi camh thiam oih thiam vialte kha a roih dih hna, a dam.